Adonis asingenise ngethala lomthandazo. Estumo kholo Ncwadi Tate Modimo, Tate wa Morena Jesu Kristu. Kasilapha kulomnquba wamanzotwe singelisa mamgwasho uThixo. Simema wena mzali ube ngowenani phakathi kwethu njengoba wathembisa mzali wathi ababini nabathathu xa bedibene ngegama lakho uyakubeva ubenzele oko bakucelayo Thixo. Naba ke Thixo bethe nqwadalala apha abantwana basemanzothweni nabantwana balenzwakazi bethwe nqwadalala Thixo
nabasemaqwasheni bezowukhapha utade wabo Thixo. Xa simngenisa kule ndlu Thixo sicela bommeleze ubaqinise Thixo bakwamkele okwenzekileyo Thixo uze bamkhaphe benothando noxolo Thixo bekwazi wena ba uthandile uze kwenzeke lento uthande wena kuba umuntu ngowakho awungomntu umuntu sidalwa esenziwe sabunjwa nguwe Thixo. Sithi bomeleze Thixo nabakude abasezayo Thixo njengoba sawusebenza lo msebenzi nje bomelele Thixo nabadala abakhoyo Thixo bangazonzakala Thixo bathembe wena ngoko sicela konke ngoYesu Kristu inkosi yethu amen. Wethu usedulwini mali phathwe kulancwadi yokumkani besibini ivesi yesithathu isahluko sesesibhozo ukho amazwi athi phaya sonyuka ngayiphina indlela. Amen. Ithimbali ke kumkani yeHoramu wakwaSirayeli uthumela izwi kukumkani wamaYuda yeHoshafati athi kuye wohamba namna ukuyakulwa namaMowabi. Ithi impendulo wathi kumkani yohamba kodwa wanombuzo uthi xa sihamba sonyuka ngayiphina indlela. Sonyuka ngayiphina indlela. Kuyabonakala ke into yokuba le ndlela kuhambethwa ngayo kuthiwa ke abakumkani
bahamba ngendlela ezukulezayo. uThixo ke xa emcikitha umuntu wakhe umhambisa ngendlela ende. Yabonakala ke ukuba le ndlela iyenyuka kwaye le ndlela inde. Yabonakala ke into yokuba apha endleleni abakho amaxesha family sekhaya yokuba sityhafe apha endleleni. Kodwa ke masazi into yokuba uThixo unakho ukuba asomeleza apha endleleni, asinika amandla apha endleleni family sekhaya. Nakolu hambo siza kulithatha ngaphandle komzali, ngaphandle komama, ze singayenzi impazamo yokuba sihambe sedwa. Masihambe noYesu umgqibelelisi wokholo lwethu kule ndlela. Sihlale ezinyaweni zikaYesu, sihlale nasezinyaweni zomnqamlezo. Ithi ke ngoku umpostile uPawulos yakuchithwa lendlu yalapha emhlabeni ikulomquba. Sinesakhiwo esisemazulwini esingenziwanga ngasandla, indlu kaThixo. Balapho ke abantu bakaThixo, abantu abangcwele bahleli noThixo wabo emnqubeni. Kuthiwa kuyadunyiswa kwelo khaya imini nobusuku. Kwaye kwelo khaya akukho nesidingo sokukhanyisa emini nasebusuku, ngoba uThixo ubakhanyisele abantwana bahleli nayo emnqubeni. Kuthiwa kwelo khaya akho zinhlungu, akho kukhala, akho kulamba, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Izinto zokuqala zigqithile. Sebenzile ke lo mama, isihla enyuka esebenzela uThixo, esihla enyuka usebenzela uThixo. Lo mama lo kuthiwa ke uphunyulwa emveni kokusebenza, ulalwa ubuthongo bokugqibela emveni kwezanzwili zobomi. Menze ke Thixo aphumule ngonaphakade, khayisele ngokhayiso olungaqiniyo ngokuje kube naphakade. Amen. Kwesithuba ndicinga into yokuba lithuba lokuba abone mhlambi likhaya nje, then kuzokunikezelwa ke ngoku koomama benze umsebenzi wabo. Nkosi tata, masenze ngolu hlobo loba sinike oomama, sivale thina sikhululele koomama bothula impahla zikamem. Ze ke ngoku xa kuzawuhanjwa ikhaya linikwe ithuba loba limbone. Ndicela uba senze ngolo hlobo. Okunye rhamente masiqaphele le nto ba sesilate already kwixesha besilinikiwe. Bekuthethwe ngo-7 kuthi, so it loo nto sesilate already ixesha ngoku it's 7:45. Iprogram yethu ine-traveling phakathi. So ndicela ke oba inkqubo yethu ze siyigade, oomama bayayazi ukuthi asisenaye ucoceka. Uzawuba ngumama omnye oza kothula impahla zikaMrs Mpetsheni, ze ke ngoku abashumayeli bangene bazobonisa ikhaya, kuphunywe ke bethuna sibheke ngokohlobo ikhaya belicebise ngalo. Masamkele noFefe. Maluthi uFefe nobudlelwane bomoya ingcwele uthando lukaThixo belungahlala phumle kuthi sonke ngoku kude bengunaphakade. Amen. Masivumeni ke bethuna oomama bathabathe ke inkqubo. Hosana mandibulise umama alapha kusihlalo uqala kwalapha ekhaya. Ndibulise omama bonke, ndibulise ikhaya ihlobone zalamani. Ndinibulisa ngegama lomfeli nomvukeli wami onguYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. uThixo ovumileyo nakusasa nje sathi besilele singaqondi ukuba sizayifumana le ntsasa, kodwa wathoba umbethe wakhe
wathoba iimfefe zakhe, wathoba iintsikelelo zakhe. Sasibona sitaka komandlana. Sizokuthula ingubo ke apha bomama. Akho nto sizoyenza. Mvile umfundisi uthini. Sizokuthula ingubo sivale omama. Andinaculo. Andinaculo ndingulamfazi. Unengoma ezininzi. Ndingulamfazi unengoma ejongene nemeko. Ndingulomfazi unjalo. Andibambelelanga engomeni ngoba ngenye ixesha ndiyibona uba le ingoma ayingeni kule indawo ndikuyo. Kodwa ndiyamthanda 133 bomama. Kristu mkhululi wethu, wena ulithemba lethu. Ukho amathuba abantwana basekhaya. Bathi abantu obubathembile. Bathi abantu obucinga uba ngabantu bokwenene. Yes. Kodwa kuthi kwakuhla ingxaki nengqiko. Ube ngalaqaza baphi no-Ado. Hayibo, abakho. Ngabe ndithe kling kubo. Ndicinga uba ngabantu endingahamba nabo endleleni. Kodwa lo mculi uthi Kristu mkhululi wethu. Ngoba leyo yindoda bomama engajikajikiyo. Noba isimo sakho sinjani na. Ingxaki yam nawe sithi sakuba wrong isimo ndifuna ukuzithwalela. Kodwa yena uthilo mani wathi lahlelani kubo. Mna ndiza kunithwalela. Mhlabeni 133 azasincede umama uyiga. Asithandazele umthandazo omfutshane. Enkosi somani. Jesus. Yes. Nkosi Thixo wethu. Nkosi nangemini esezidlule ezingaba. Wasithetha liba. Nkosi ngeminyaka. Nkosi ngemihla siphayo ngemihla nezolo. Nkosi ngalemini le nkosikazi. Thixo. Nansi le nkonzo Thixo wethu nokuthula ibhaji lentokazi. Intokazi ibisebenza ithe cwaka Thixo wethu. Intokazi eyazikhethelayo. Asondela kuwe.
zikhona indawo zokuya kweli hlabathi kodwa wasikhethela wena. Wasikhethela wena Kristu omkhulu wethu. Siyabulela Thixo wethu ngenceba zakho, ngemfefe zakho. Hlala Thixo wethu kweli khaya nabantwana balapha. Siyayazi somandla ukuthi imbali iyaziphinda-phinda. Kuba okwehle kwekhaya kokwe kwehlana kuthi ngelilanga. Nathi sashiyeka notata. Kodwa zange konakale nto. Wasikhulisa utata. Nkosi. Wasifundisa Nkosi. Namhlanje sibala 70 lemivo ngaphandle. Phofu engazange alibheke nakungena esikhulu. Wathi kuba wena umuntu wakho ubunonelele imphefumulo yakho engaphakathi kuwe. Enkosi ngezoceba. Ingake Nkosi ungenza njalo. Njengoba uqala ukwenza nakwekhaya. Njengoba wenza nakuthi. Gcina abantwana. Thixo wethu. Kuhle abashumeli bakho abakhombisa kuwe babakhombisa kule ndawo. NangoLwesithathu bathilo kule ndawo. Athi bahambe nawe. Namhlanje kusatshiwo ukuthi bahambe nawe. Nasi ke somandla nenkonzo. Sikelela wena. Nkosi yami. Uchumise wandise emibili yomlomo nomama omiphambi kwethu. Umnike umkomelela Nkosi yami sebenza ngabazi kudala. Kodwa wena umomeleze. Kuba wena uThixo ngaxakwanto. Sincede Nkosi izoza ulindawo. Isincede nathi. Lincede family, lincede kunathi. Ukuze Nkosi apho sizakhona abantu akwabona athi siyaqhela ungasikhamkela la Yesu ngenxa yabangani. Ngegama lomfelo malimi Jesu Kristu. Amen. Kuyisena kuye unyana. Sothula ingubo kamama uMpetsheni dinelizwe nje elinye incwadi kaYohane chapter 11 ivesi u44 ethi xa u44 ejikela ephela athi uKristu ngokwakhe mkhululeni yeke elibali alifuna ungena ebalini kodwa what I know is this abantu belikhaya uKristu afika kulo ngosuku lwesine ngabantu bebethandwa uKristu. Ngifuna ukuthi nani xa impile lentokazi ona nje ndiyathandwa nguKristu. Amen. Ngoba nimbonile ehamba nani endleleni.
kweli khaya kwehlinto ebebengayicingelanga bona kodwa yena uKristu ebeyazi kwangathi kulapha kwampejeni omama wabhubhu Lazaro omama wabhubhu Lazaro phofu engekabhubhi zathi ezintokazi yiza Kristu zalibala uKristu lapha zamemeza uKristu wangathi ungumuntu okude zathi uLazaro uyagula wabhubhu Lazaro zathi ubhubhile uLazaro sizisa uKristu mankuni onamathuba othi ngokunqunguphele ube ngathi akunqunguphelanga kuye ahlala athi xwaka kodwa ke fika uguqula izinto ndifuna ukushiya lo Kristu othi inhliziyo ibidandathekile kodwa athi akungena yena aguqula izinto uthi kubo sele mandile chapter yindawo yemimangaliso kaThixo to prove amandla anawo uThixo ngoba uKristu wayesazi ukuthi baninzi abantu abangandijongelanga ntweni. That's why wayeka lento yenzeka ukuze abonise abantu ukuba mna ndinguKristu wemimangaliso. Ndisondela kuni ke ngoku ngalo mfazi. Lo mfazi was attached omama kwinhliziyo ezininzi kulendlu. Lo mfazi ebeyiphila kubantu abaninzi abakulendlu. Lo mfazi ebeyindawo yokulilela ungathi xa ulilela kuye abhekele kodwa besuka kwanke. Baninzi abantu abanjalo kusasa nje, baninzi abantu abathandathekileyo, baninzi abantu abathi azuba ndizawuhamba nabani na, azuba into ethile ndayenzelwa ngubani na, kodwa ndifuna ukuthi kuni mkhululeni. Lo mka eligama lithi mkhululeni apha kulo mka lithi uLazaro uphuma engcwabeni ebutshiwe athi uKristu mkhululeni. Okwesibini mna ndithi nanku uMaMompetsheni obekhinqisa kule ndlu ekhinqisa kwela qonce ehlenyuka kodwa ngoku kusasa nje ndithi kuni mkhululeni ngoba konke bekuthunyiwe. Hey, unezinto ezithunyiweyo futhi nje wasuzifeze ayavuma amazulu athi phumla ngoxolo. Ndifuna wonke umuntu lapha azilungise ukwenzela le ntokazi kule ndawo iyakuyo ingahlala ezinyembezini zabantu abashiye ngasemva kodwa ihlale kuba endaweni enoxolo. Aluzokwakhiwa nguye uxolo ngoba uxolo lakhe selapha kodwa ngoku uxolo luzakwakhiwa nini? Luzakwakhiwa nini uxolo? Mkhululeni mani, mkhululeni myeke abe ulintonga yakhe.
awona mkhulu sithatha lo mzuzu Thixo wami oyingcwele sibiza wena njengoThixo sithi Nkosi nceda thina ukuze ithi yakufika le ifike sisesendleleni iyo le Nkosi lenu siyithule esikhongwaneni ngoba sishiyeka siyombathisa le ntombazana sincede Thixo ukuze Nkosi nakuthi yakufike ithuba oyandini oyingcwele singabi nakukhangeleka ngoKristu Yesu Nkosi yethu amen. Masizame kodwa ngoku sizawuvala le Nkosi ukwenzela uba lo mzuzu sijonge emnyango umama nomama maninzi amazwi abekwe maninzi amazwi abekwe nobuye nabulawa asevekile kodwa into esiyifunayo ukomeleza aba bantu bahlala ukwenzela uba abantu behlala apha basuke kulo mfazi basuke kulo mfazi Nkosi akhangela imbangi osekude nembangi akhangela imbangi nomgqibelelisi wobomi ngoba lo mfazi uphile namacebo akhe sizawuhlebela ivesi ndikucele mama uNdiyane ngoba ngubani nake kodwa ifani yakho leyo mama uNdiyane Cweya usincede usenzele uvele ufefele Nkosi ubudlelwane bomoya ngcwele ngaphezulu kwethu baye uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Yesu khala ndibulise kusasa nje ndibulise usapho lamanzoto namagqwashu isihlobo nezalamane nabamelwane nabantwana nayo wonke umuntu olapha ngegama elihle lenkosi yami Yesu Kristu ndithi molweni. Kweli thuba ke siza kwenza inkonzo yokubonisa ikhaya. Sacela ke sicule elacula kanobuntu Tatu sokudela
Sicela tata indingo emva kwesisithokotoko sisuka kwisongo. Sicelele ukuthi balungisa abantwana Thixo uba ulumile wena kusithatha umbuso namaphokelo wethu enhlangothi xa besingena kumlenze wokuqala umsebenzi womama sichelile ubuhlale ngezantsi sithambisa inhliziyo zabantu nabo usapho zamanzotho amaqosha uThixo kwenzakele Nkosi uzibhakane ngobolo bakho Nkosi anamandla bawendazi wamathini hayi milwele Nkosi umphefumulo inyama nomzimba Thixo sicela ke wena ke Thixo thukwalisha Nkosi khophe inhliziyo nazo zahlukile Nkosi amanqaba yopha bakambe Thixo siyazi ukuba wena usondele kwanhliziyo zaphukileyo kwaye nabo wadabitheka semphefumulweni Thixo uyabasindisa Nkosi mabazi Thixo ukuba oku kuphela kobomi Thixo usekho bomsaqhubekeka Nkosi usabheka phambili Thixo usekho wena Nkosi usebenkedama Thixo ndoda yabahlolokazi Nkosi abangabenathemba Nkosi nasi Thixo nesikhokhelo Nkosi sezandla lakho ngolumile Thixo kanti unkokeli bamfundisa udala ngophathi kwethu sicela abantu bapha amandla Nkosi amandleni Thixo sibathi xa bephela ngamandla Nkosi bengona abazuza amandla babheke phambili Thixo konke okuba uThixo ke sicela sazi nakusenza kwesimo sethu amen. Xa sizaya elizweni lokuba siza kuthixo nobuntu apha endlini yakhe ndizakucelela kulo 179 ukuze sifumane ilizwe siza kukhupha Manola, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156
ilizwi lethu kwincwadi yendumiso, indumiso 40. Isihloko sendawo sithi idini lombongo nomthandazo wokucela uncedo ngokukhawuleza. Ikwangumobe kaDavide. Yeah. Ndathembela, ndithembele kuYehova. Wathoba wakuva ukuzibika kwam, wandirhola emadini wentshabalalo naseludakeni lomgxobhozo. Wazimisa elulweni iinyawo zam, wakuqinisa unyathela kwam. Nkosi isikelwe ukufunda kwezwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Sapho lamanzotho namagqwashu zihlobo nezalamane, iveki le iphela sininika uYehova. Sisithi uthi uYehova, uthi uYehova andisayi kunishiya, andisayi kuniyekelela. Kude kuthiwe uYehova uzanibamba ngesandla sokunene. Kuthiwe uNowa wahamba noThixo. Kodwa namhlanje ndifuna sithi Thixo uthethile nani, ezama unilungisa. Kodwa namhlanje ndifuna xa nincama thethe nina, nithethe noThixo. Uthi uDavide apha, ndathembela, ndithembele kuYehova nangoku. Uthi uYehova uzambeka inyawo lakhe anyathele kwindawo eqinileyo. uYehova ngamaxesha kumele uba simdimande, sithethe naye ave esikunqwenelayo. Lixesha laloo nto ngoku xa niza ncama nizibike kuye, nisiyeke thina nithethe naye ukuze yena ibe nguyo onxiba amanxeba enu. Opha ngathi laa mini yokuqala namhlanje, kodwa phantsi kokuba kubuhlungu ndifuna ukuthi lixesha lokuba nithethe nina naye, nimmeme nina ngokwenu, nixelise la madoda. Nawo la madoda esuke eMawusi ayesentlungwini, afelwe nguYesu, afelwa nguYesu ngendlela embi ebuhlungu eyokuba athi engonanga ayokubethelela umnqamlezweni nezange ahamba sathe masha la madoda njengani. Nimashekile namhlanje ningayazi indlela enihambayo, kodwa uYesu kuthiwa uyasondela kwabantliziyo zaphukileyo. Uye wasondela nakubo alamadoda wahamba nabo. Nani ke sicinga uba le veki yonke ebesondele kubo, ebesondele wahamba nani le veki yonke, nilinde le mini kanobuntu. Kuloko ke la madoda xa kufikelela esiphelweni sohambo amema, athetha wona ngoku. Sizokuthi nani lixesha lokuba kuthethe nina ngoku, singamane sisithi uYehova usondele kuni, singamane sisithi uYehova uzanixhasa. Sifuna nina ngoku nitsho kuYehova ukuthi nifuna ntoni na, kuba sinethemba lokuba nithembe kuye nina, kuba nathemba kwasekuqaleni. Nisathembele kuYehova kuba niyazi apha beke khona iinyawo zenu, apha nihambise khona uYehova. Thixo wozulu ke makanigcine, anisikelele, anithambise, anqindise ngoku nangonaphakade. Amen. Thandaze Mama Ado sizokuphuma. Bawuncedisele kusipho Kristu kusenenkosi. Singena Nkosi kulomqhuba Thixo wethu. Singena Nkosi sinyembezana usolungileyo, ngoba Nkosi akululanga ukuncama. Nkosi wethu imini Nkosi leyo yokuncama Thixo wethu, yiyo le nto Nkosi ngathi senze izikhalo, sicela uxolo malusolungileyo, sicela uxolo Nkosi ngokukhaza Thixo wam oyingcwele. Kodwa Nkosi uyazi Thixo wethu ukuthi iintliziyo zethu zityumkile ngeli xesha Thixo wethu onamandla. Naba bantwana Thixo wam oyingcwele, naba bantwana Thixo wam onamandla, naba Thixo wam abantwana bakanobuntu Thixo wethu oyingcwele.
benze Nkosi banyathele lapho unyathele khona Thixo wethu ukuze intshaba zalomhlaba zingabafumani imali olungileyo bagushe Nkosi phansi kwaphiko lakho linamandla Thixo wethu ngoba wena nguThixo ogushayo imali olungileyo hawu Nkosi yami nansi le mini Thixo wethu sesawuphuma Thixo wami kwelikhaya sijonge phakamisa imali olungileyo khokhelisa ubuso bakho Thixo wami phambi kwenqwelo zalentokazi imali olungileyo khokhelisa ubuso bakho ukwenzela into yoba Thixo wami xa sihamba sisiya kumhlaba wasephakamisa sihambe Nkosi sihamba nawe Thixo wethu engcilweni ukuThixo wenyaniso unguThixo senzela zonke izinto senzele Nkosi nangale mini Thixo wami nathi asomelelanga ngoba Nkosi bisondele nantokazi kuthi kodwa Nkosi siyancama imali olungileyo ngale mini hlala nathi ke Nkosi uzuhambe nathi Thixo wethu engcwele hawu Nkosi yami yakujika imini uzujika nabantwana bakanobuntu uzukuhlale nabo Thixo wami uzugcina nomfundo nabantwana bakho kwabo xa bemane Nkosi bethuthuzela insana Thixo wami namandla ukuzubanika amandla eNkosi ubangcwele ngomoya wakho oyingcwele ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen sicela mhathi ndibhedakele bulela bamiselwe kuba bafe kutekanye uzala kunexesha lakho ukufa kunexesha lakho esinye isizukulwana siyadlula sikhwelele esinye isizayo asise Yehova isiphelo sam nomlinganiso wemihla yam into uyiyo ukuze ndikwazi ukunqamka kwam into kuyiyo iva umthandazo wam Yehova kubekele indlebe ukuzibika kwam musa ukuthi tu ezinyembezini zam ukuba ndikuphambili kuwe undwendwe njengobawo bonke Janduluka kuwe kusesiphelweni sehlabathi ekutyhafeni kwentliziyo yam ngaphakathi kwam alathise eweni Bye.
kuye siyephi ngoba amazwi okuphila siwafumana kuye. Angqina ngaye zonke izindlu zamaSirayeli nezethu izindlu zingqina ngaye zithi ububele ngelona ilizwi lenkosi lihleli ngona phakathi. Nathi novuko ndikubomi itsho inkosi Yesu Kristu ngokholwayo kum noxa uthe wafa wodla ubomi. Bonke abadla ubomi bekholwa kum abasayi kufa naphakade. Nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andikoyika nguli ngokuba unam wena intonga yakho nomsimelelo wakho uyandithuthuzela. Uyehova wandikayo kwakuyehova uthabathileyo. Igama likaYehova mandidunyiswe. Masivulele inkonzo kaRhamente ngokuthi sivulele sonke kumaculo ethu. Iculo 217. Mandihambe nawe Yesu kuzo zonke indlela zam. Izwi lakho mandilive lonke ixesha Nkosi yam. Xa sendifika bethuna ndicele okokuba uba kwezi zitulo kubekwe iibhegi kuzo kukho abantu sifine kodwa bakho bantu bethuna. Cela simuve esi situlo sinojewu nontliziyo angasigcwalise ezi situlo zingapha xa siculayo. 217 mandihambe nawe Yesu. Xa sendigqiba ilaculo sicele utata uMankabane asingenise kule nkonzo ngelizwi lomthandazo.
Masithandaze. Uyingcwele. Uyingcwele. Uyingcwele Yehova womkhosi. Ihlabathi lakho elidalwe nguwe lizele ubuqaqawuli bakho. UnguThixo ongu-Alpha, UnguThixo ongu-Omega, usisiqalo kwiimeko zethu zokuphila, usisiphelo kwiimeko zethu zokuphila. Ekuseni nje Thixo sikule nkantosi ngokuvuma nokuthanda kwakho, besingazi thina okunene, kodwa wena ngenceba yakho engaphele ndawo wasivusa saza kule nkantosi uselathele kuyo. Thixo wethu omkhulu kangakanana, endalweni yakho utshilo wena wafukama phezu kwamanzi. Thixo Baba omkhulu, ngexesha ufukamayo wawufihla usapho lwakho useneka amaphiko. Thixo omkhulu kangakanana, ekuseni nje Thixo nalu usapho lwakatata uMbetheni, nalu usapho lakwamakhulu uFumanisa, nazi ezintsapho, nazi izihlobo nezalamane besingazi okokuba ngolomhla bazawube belapha kweli holo bezodumisa bekhapha intombi yabo, umolokazana wabo. Kodwa wena njengoThixo onganqatyelwa nganto, lelo suku belutyhilekile kuwe. Rhamente nalo olu sapho, nazi ezi ntsapho, nantsi le nkonzo lomama ebeqhubela kuyo, ngoba asidalelwanga kungafi. Izawufika yona imini. Rhamente ngcwele kaThixo, silapha namhlanje Thixo sizobeka lo mama sithi qinisa amadolo usapho lwakhe, qinisa amadolo, faka umathunga kubantwana bakhe, ufaka umathunga emnyenini wakhe, bazokokuba umama okanye umakhulu wabo udlulile. Rhamente ngcwele kaThixo, lusapho lukaThixo bakhokhele wena ngalaa mini, ukhokhela amasirayeli, waba ligange lomlilo. Rhamente ngcwele kaThixo, wabakhanyisela endleleni, akulahli mbeleko ngakufelwa. Rhamente ngcwele kaThixo, akulahli mbeleko ngakufelwa. Kodwa nali olu sapho namhlanje sebelizwa ngamagama amatsha bathe khulubende, ngoba bashiywe ngomnye wabo.
yomthandaza yesela ngezantsi ufaka umathunga nantsi le nkonzo yakhe evukileyo ezonthapha nakumfundisi wakhe ngumntana womntu ebethethe ezinye izinto izolo kodwa mjike namhlanje singaboni yena masibone wena kanye nangamahasha mhlophe ebekade hamba nawe sisesinyuka ethuthuzela kumakhaya ahlelwe zimeko ezinjena hlala nabo ubagcine bophathe lo msebenzi ngezandla ezinganamikhimbi kamebengele Thixo wethu siyabeka le nkonzo yanamhlanje siyinikezele ezandleni zakho njengomnini nkonzo asingobanini nkonzo thina Thixo wethu umnini nkonzo nguwe kanye ngena kwinqamu zomlimi nabo nakuye wonke umuntu otyunjwe likhaya uhlale naye ngoku nangonaphakade amen. Isahluko leshumi lesihlanu sithabathele ufunda umqolo wamashumi amathathu alesihlanu 1 Corinthians chapter 15 sithabathele ufunda uverse 15 sifundeke neminye imigca izawulandela isihloko ndaba salendaba sithi uvuko wabafileyo basifundeke usuka ubani athi bathini na uvuka abafileyo beza benamzimba unjani na mswele kuqonda wena into ihlwayelayo yenziwa iphile ukuba ikhange ife kanjalo loo nto ihlwayelayo akuhlwayeliswa na isipho sento esiyakubakho uhlwayela ukhozo njalo ungathi nolwengqoloba nokuba lolwezinye iintlobo Thixo ke unika isiqu njengoko athandileyo ile imbewu inika isiqu esisesayo
yonke inyama nye, enye inyama yabantu, enye inyama yenkomo, enye yeyentaka. Kukho iziko ezisezulwini neziko ezisemhlabeni. Ubodwa ubuqaqawuli bezasemhlabeni, ubodwa ubuqaqawuli bezasezulwini. Ubodwa ubuqaqawuli benyanga, ubodwa ubuqaqawuli benkwenkwezi. Kuba inkwenkwezi yahluka kwenye ngobuqaqawuli. Kunjalo ke kanye novuko lwabafileyo, umzimba uhlwayelwa unokonakala, uvuka ungena konakala. Uhlwayelwa uswela imbeko, uvuka unobuqaqawuli. Uhlwayelwa uswela amandla, uvuka unamandla. Uhlwayelwa umzimba ongowemvelo, uvuka umzimba ongowomoya. Ukho umzimba ongowemvelo, ukho umzimba ongowomoya. Ngokunjalo kubhaliwe kwathiwa, wokuqala umuntu uAdam waba ngumphefumulo odlubulo, wokugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Ke akuqali okomoya, uqala okwemvelo, wandula ukuza okomoya. Bazalwana bam, nditsho kuni ukuthi inyama negazi azinakudla ilifa ukungonakali. Lokunakala nakulidla ilifa ukungonakali. Yabona nithi niqale nimfihlelo okunene, asikulaba kufa sonke, kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke ngesikhuphe, ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela. Kuba liyakunina ixilongo bavuka abasebafileyo bengenakonakala, senziwe ngakumbi ke thina. Kuba kumele ukonakala ikwangathi ukungonakali, noko kufayo kwangathi ukungafi. Xa ke oku konakala kuthe kwangathi ukungonakali, noko kufayo kuthe kwangathi ukungafi. Yakwandula kwenzeka ilizwi libhaliweyo lokuthi ukufa kufincelelo isweni. Luphina ke kufa ulamvila lwakho, luphina Jesu loyiso lwakho. Ulamvila lokufa sisono, amandla esono ngumthetho. Makubulelwe kuThixo okufunekayo kwisono. Ngaye Inkosi yethu Yesu Kristu, lona kuguqula umzimba wethu onakalayo ufana nomzimba wayo wokungcwalisa. Ngoko ke bazalwana babazintanga, qinani ningabi nakushukuma, nihlale niphupha umsebenzi wenkosi, nisazi nje ukulaleka kwenu akulambathi enkosini. Mayisithintele ke laa vesi inkosi kusikilela ufunda kwelizwi layo ngoko kuthi bekunaphakade. Amen. Unyana siyakudumiza wena Thixo, siyakuvuma kuba uyinkosi, undawo yokuvuka kuwe wena bawo okunapakade, izithunywa zonke zithanduluka kuwe, wanamazulu namandla onke Viva
Sizongena bethuna ufundo lweobishwabi apha kubhalwe oba izawufundwa nguMiss Ntise. Sizawuphakamisa bethuna ngevesi uzawunyuka ezikule ndawo ndikuyo zeke irhamente yonke ime ngenyawo. Ndidla ngokucela ke abantu abaqala ukuze emngcwabeni okhokelwa ndim. Ndidla ngokucela oba nefemeli ima ngenyawo. Abantu abahlala phantsi ngootamkhulu noomakhulu siyabana nabethuna. Ndidla ngokuthi ke Manzotho xa ndicacisa xa kushwanywa apha eManzothweni abantu bokuqala abashwabayo ngoobana bethuna ngaManzotho, thina laa sibukela nina. So ke kuba ke kufuneka kuwe ngenyawo xa kufunda iobishwabi ngobana abantu ngenyawo kuqala ngaManzotho kuba thina sizokhapha abanye. Iyavakala mswetethini bethuna. Thank you very much. Sit down. So ke sizawungena ke bethuna kufundo lweobishwabi
kwawuhlala phantsi omakhulu. If sithi xa sifunda ukomshwana we-in our last respect umntu umkileyo, so sicela ke ifemeli yenze loo nto. Wawushiyeka amaxhego namaxhewukazi oonobantu ababona bazama ngenyama. Asithathe besike bethuna umthise eze ngaphambili azofunda ke imbali efinyeziweyo ngoku.
uThembeka kanye noNomncedisi nenhlanganisela yabatsha ikhaya laManzotho kunye nekhaya lakwaMdlisi kodwa ke ekseni nje ngeke ngiphume Manzotho nani maqhasha lamanye wami uGatsoni uFesi ifundeka ngolhlobo lokuselela abo abangaphethanga amaphepha. Umuntu ozaba sisithethi sokukhula ngobisi emfumanisa isithethi sabo wabo ngutata u-L Mthise, isithethi somzi ngumama u-N Echeni. Kwathiwa ke amanzotho ndizamutshekisha ke Manzotho uba umama uBetsheni lungasentla uzawusele ethethela ngale ndawo na kuba abangamapha. Kodwa ke ndicinga uba isithethi somzi umzi kaloku ngaManzotho njalo ngabethuni. So kuba kungabhabanga besingenasele siyidibanisa kulaa ndawo ngasentla nkosi kakhulu bethuna. Isithethi sokuhlala ephakamisa ngumama uJim, isithethi saseBhisho ngumisi Sobekwa, kulesi sihlobo sakhe umama uDlipu, ilesi isithethi somsebenzi. Phaya kuba kungabhabanga ukuba ndicele ke umsebenzi wethuna uba sinezigaba phaya kodwa abe umuntu ozokuthetha. Uyakwazi ukaphe kwi-senior management uphinde kubekho le department ebesebenza kuyo uphinde kuba kwenye departmental zifuna uthetha zonke. Ndicela bethuna kubekho nje umuntu oyi-one ozawurepresenta umsebenzi. Then sibhekwe kwi-tribute amagosa esitishi andihlotile phayana singanodudwe olungakaya kulaa tribute. Ithi loo nto amagosa awakhange asondele ekhaya. Kodwa ke Manzotho kuba ndiyazi bethuna uba imeko igobele esandleni ngolu hlobo umfundisi icinga uzawuyenza ngendlela sizawuthetha sonke ngolaa hlobo sibhale ngalo phaya. Ndicela nje baze singafakeli omnye ngaphezu kwabo siyabana bethuna sizawuthetha sonke ngolaa hlobo sibhalwe ngalo phayana. Kodwa umfundisi ucela uba ze singafakeli omnye umuntu. Izithethi zenkonzo zaba sisithethi somanyano, ibe sisithethi umkhokheli ozawudibanisa ke nobugosa. Emva kwezithethi zenkonzo izaba sisithethi sombulelo utata u-S Mpetsheni, ze emva koko bethuna senze umthandazo sibeke emadlakeni. Abantu abazathetha ke bethuna bazazama kule ndawo ndikuyo. Abanye abakhaphileyo bona bazama phaya siyabona norhamente lo ozawuthetha nguye ozama apha. Njengoba itribute kulaa ndawo yefemeli izawukwenzwa ngabantu abayi-3 plus imeseji katata bona bazawuthetha bebe apha. Kodwa abakhaphi bona bazama phaya. Ndicela uyaleza le nto ke xa utata umabhexe ezawusiqhubela izithethi. Ndidla ngocela ke rhamente le nto ethi bethuna susiyeka sixhentse kakhulu. Kanti uzawuthi xa ufika apha uthi ndinento yam endonwayayo.
Siyabana bethuna uba uyaziqonda unento yakho ekwenza usuke lendawo engathi phaphu yoyika yaleza kwaba bantu bahlabelayo uba ndicela zindiphakamisa le nto okanye apha ezantsi uba ukhona umntu okwaziyo siye siyinike loo nto yoba bethuna asingabantu abanomona thina berhali. So ngicela uyaleza loo nto bethuna sizawungena ke kule nkonzo kaMrs Mpetsheni. Ndicela rhamente xa ndisehla zesiyiqaphele le nto ethile anyanisile la maqobo kabatyala xa isithi sihleli thina ngokungazi izinto zangomso asizazi. Ngubani obeyazi uba singabe sikule ndawo namhlanje sizokhapha nobuntu? Inabangela uba ndithethe le nto lokusahlanze kuzothatha le program yehla ngoku. Inabangela uba ndithethe le nto ndithethiswa ngaba bantu bathi xa bekhonza uThixo balibale zizitori. Abengayazi athi umpostile kuba linyawo linye lokunyathela phakathi kwam nokufa. Cela bethuna ukuyaleza abantu abasanikwa umzuzu uThixo ukuthi sudlala ngabo ngoba awuyazi uba the next hour ikuphathele ngoba ubomi bethu utshintsha njengokhanyeza kwelizwe. Ngoko ke abantu abasanikwe ishansi nguThixo ndicela ungadlali ngabo. Siyabana bethuna cela uyaleza bonke kalomuntu ukuthi ndincede umzuzu uThixo akunika wona khawuleza kunjalo nje usebenzise longathi ligeza ngoba awuyazi next hour. Cela ke bethuna rhade notshazi ntabo masabathekela kuba lingu-210 bawuxa ndilahlekayo kolu hambo kweli lizwe mhlawumbi ndifundisa ukuthi mayenzeke intandaro. Cela bethuna sizame indlela ndidla ngokuthi ke uba awubhalwanga eprogramini ufumene yona shelo wena yoba uqulukwane uthuthuzele abantwana bakwaMpetsheni abathe bengeqondanga wasuka unina waphuma ngabo. Cela sesenze loo nto ke bethuna khani ndincede hamba ke bethuna mhlawumbi mhlawumbe uqhube zisithethe ndicela usungakhuphi ingqiniba ngaphandle uzuyazi lapha ethandi kwakho ubanapha uzomane umculo ukuthi siwenyusa abe emotweni lena yam uzavela ndithi ikhuphe eqaleni ngokolekthi